Okay. Powolutku. Raz, dwa. No. Pamiętasz z tamtego roku? Mocno. Mocno. Które jajo wygrało? No. Oj! A ty, Jarek, stoisz w miejscu, to ty cwaniaku. O. Papa. Daję jeszcze jedno. Stukamy się. No mocno. Teraz mamą. Twoje już jest rozbite. Tu tym bokiem, tak, tu. Pokaż. Trzymaj tak. Daj drugą. Teraz. Tu. Oj, tak. Jeszcze. Teraz mamy. O, rozbiłaś jajo! Jeszcze tutaj z tej strony. Okej, teraz mamusiowe. O, rozbiłaś jajo! Brawo, Maja! Będziemy obierać teraz. Będziemy ubierać też tak, wiesz? Będą tak ubierać jak wczoraj.